Ānubhāvena dasaupapāramiyānubhāvena dasaparamatthapāramiyānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena nubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena ānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena Pāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimāppavesāppavākantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto Paṇamagāthā. Yo ceva saṃvegaparikittanappattañca bhaṇāma se.